Hola gente, todos estamos aquí en este nuevo video y... Ay, perdónenme, es que sigo enfermo y sigo sin recuperarme. Hoy les quería mostrar cómo hacer un slime, pero ahora sí va a ser verdadero porque los anteriores eran como muy chiquitos, muy... ¿Cómo decirlo? Como muy muy... Como eran tan chiquitos, no me gustaba que eran tan chiquitos, sin color, nada. En el video pasado del moco verde, o slime verde, como ustedes le digan, ese tampoco me gustó porque estaba muy pegajoso y la pintura no se le quitaba. Todas las manos quedaban ahí todas manchadas y no me gustaba. Así que hoy traigo otro slime y es este. Les voy a mostrar cómo hacer un slime como este. Pero no, mi rodilla. Ahora sí, este sí es un slime, pero es que no lo tengo que hacer tan fuerte porque si no se me rompe. Es como el que yo les digo. Y los ingredientes que vamos a necesitar son lo básico. Lo que vamos a necesitar es pintura de la que ustedes quieran, acrílica o algo. Pegamento blanco, Ariel y un recipiente para echar el slime. Lo primero que vamos a necesitar es el pegamento. Lo vamos a vaciar todo. Bueno, si ustedes quieren, la cantidad que ustedes quieran. Yo lo voy a vaciar todo. Y ya que lo hayan escurrido todo, luego le van a echar la pintura de la que ustedes escogieron. Yo escogí azul porque como la otra, hice otro slime pero no me salió tanto. Nada más le van a echar una gota, para que no se les manche como a mí, la otra vez, que se me manchó y ya no pude. También se me olvidó otro ingrediente más. Algo para revolver. Un palo, una cuchara, lo que sea. Van a echar la pintura, lo que ustedes quieran. Y no tanto porque si no, se va a manchar así. Pero más feo. Luego, se va a revolver. Hasta que quede así. Bueno, no tanto. Luego hay que esperar a que caiga el Ariel. Bueno, y cuando ya lo tengan bien revuelto, después de que ya lo tengan bien revuelto, van a destapar su Ariel, o si lo tienen Ariel en una cajita, pues le echan igual. De revolverle bien para que no salga así. Aquí le echo mucha pintura. Como le echo mucha pintura, pues así queda un color fuerte. Pónganme en los comentarios qué color les gusta, el color pastel o el color fuerte. Ok. Ya que está esto, con este tantito, le van a echar poquitito, porque si no se va a arruinar. Sí, una gotita más. Luego le van a revolver.
a revolver, a revolver. Y si dicen, no me está saliendo y que no sé qué, pues le echan nada más. Así me pasó lo mismo con este. Antes tenía muy poquitito, muy poquitito. También el slime después se ve como para que se dejen de estresar o algo así. Y así les va a ir quedando. Y con el Ariel ya va saliendo. A mí ya me está saliendo, como podrán ver. Ok. ¡Órales! Lo tienen que revolver bien, bien, bien. Porque si no se les va a pegar en la mano. Si eso no nos gusta. A mí no me gusta que se me peguen en las manos porque luego ensucio todo. O destruyo toda la casa. Ok, con el Ariel ya tengo mi slime. Ahora solo falta revolverlo un poquito más y ya. Este ya está. Como pueden ver. Ya no hay nada. Ya no queda nada. Así es. Con el Ariel, yo les recomiendo más Ariel. Es más estos ingredientes. Porque con todos estos ingredientes son con los que se hacen más. Okay. No, todavía no está. Ya casi, ya casi. Segundo ya, ¿no? Creo que ya. No, todavía no. Voy a hacer un pequeño corte para que el video no se haga tan rápido. Ya llevo 7 minutos aquí. Un pequeño corte. Ok. Todavía no está, pero lo tienen que ir amasando. Amasarse para que se ponga como el otro slime que les enseñé hace ratito. Así, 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 así. Para que ya no se les peguen las manos. Eso es muy importante. Aunque sí tenemos que llegar a unos 50 likes o unos 30. No importa, lo que importa es que mis suscriptores vean el video, que les guste, que me pongan, que digan, Aldo, ¿por qué no haces videos de retos? Y así. Se tienen que ir amasando, amasando. Y este ya casi está. Ok. Y ahora, si tienen más slime en casa, lo pueden juntar, si quieren. Ok. Y lo van a seguir amasando. Espero que les haya gustado este nuevo video. Suscríbanse, activen la campanita de notificaciones y ya nos vamos. Chao. Adiós.